Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrshawq khawf uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer tiq yamq taqdov taq-awr nae, aqyuif aqnyir nae dzoerlar ma. Naqliq ngaq laf-awr nae kof laf-anr keuvni, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de. Heulof janluf ma. Nymrshawq khawf tiqshawq aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof Jarlif ghoe nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer heulof kurcawq ma. Aqduimaf uqshawq paw turlar-awr, tiqjeq maqmr maqshar-eu mirnae Miqyaer jeq ter shar pov lawr ma. Tiqjeq maqmr maqshar-eu mirnae Miqyaer-anr maeqbawq sharlar-eu ma laer heulof kurcawq ma. Nymrshawq nar aqgeu jeq garkawv ja sawrlar-eu nga laer aer-eu nar, Miqyaer-anr jan-eu baoq, aqdui Kalizaq teu jan-eu laer aer teugar teu aqjox gar aermawf nga. Miqyaer jan nar baoq aqjeq yamawr-eu nga laer, aqgeu jeq baoq jav-eu nga. Aqdui ha mawrdo-anr aqjox muiq nga, aqjeq parlar-eu nga. Aqdui ha mawrdo-anr aqgeu jeq baoq yamawr-eu nga. Maqngeur nar Miqyaer-anr aqjox-aer janluf nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzaw sawrlar ma, ja sawrlar ma. Janmya de yawqghaq navluf-anr guiqlanq pyeuf taef-a laer. Teumirnae nymrshawq laf-anr nae narhaq lar-eu deuq-anr ghaq zaler taef-a laer heulof-aer janmya nar gardeuq-anr maeqnan paw hawpov lar deuq khawfni guiqlanq huiqma de. Nawmaf yawqjawr navluf hawpov naeqlaf-euq mirnae, laer taq yaerbof lafkhoer lawr, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a laer heulof-aer taq Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20-anr nar teu-aq, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser laer aertaq tiqdzerdzaq-anr paraer nar, nuima keuv-awr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr Jarlif-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Teumirnae nawr taef-a, ngar keuv ngeur taef-a. Iqnan aqdui ha nuima keuv-awr nae Miqyaer dawq-anr povtser-eu mirnae yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae laer heulof-aer jan ma de. Miqyaer dawq aertaq-euq lof-aer, nymrpyawq nar ngar dawqcar tiqbymr pan laer laeqhmq taq le. Nuijan-anr nar maqpyeuf lar nya-eu tiqjeq maqjav, maqmr nya tiqjeq maqjav laer aer-eu dawqcar tafler-awr nae, nymrpyawq aqduimaf tiqkawv lof-aer dawqcar tiqbymr narhaq kar-euq teugar deuq-anr dzawgeuf gar maqle anr-eu mirnae, ghaq yurgeuf gar maqle anr-eu mirnae aqduimaf nuima laeqhmq lar kar-euq laer heulof kurcawq le. Dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Lafkhoer nuijan anr laer aer-eu dawqcar pyeuf-eu mae lawr. Miqyaer lafkhoer nuijan anr, aqyawf yawqjeq nar yawr-eu mae, aqdui nuima noeqtmq luf. Miqyaer tsawrhawr baqya, maqmuiq jeq dawqtawvlar muiqnya. Jaqleur ma arnav, Yeqsur Kali baoq biflaf, khaqjeq ghae-eu khawf yamawr taef-a. Aerkhoer ghaq taqler ghaq, Yeqsur nae lavsav taq-eu, yawqha safnya aertaq-eu lof-aer, maqmr nya-eu maqjav, Miqyaer-euq gharduq teumirnae, Miqyaer-anr noeqtmq yawq. Aerkhoer ghaq taqler ghaq, Yeqsur nae lavsav taq-eu, yawqha safnya aertaq-eu lof-aer, maqmr nya-eu maqjav, Miqyaer-euq gharduq teumirnae, Miqyaer-anr noeqtmq yawq. Teumirnae, Miqyaer-anr noeqtmq yawq. Guiqlanq huiqma lawq. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdui jan-eu jeq anr nar, maqmr nya tiqjeq maqjav. Sanqpaq Yeqsur-euq zir-anr nargawr taqler-eu deuq khawfni, aqyawfmaf jan-eu baqdanae taqler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr jan, Sanqpaq Yeqsur janrnya-euq mae laer jan, Miqyaer jawr-eu mae laer jan. Nar teumirnae aqdui-euq Kalizaq-eu gharduq loqdzaeq dzaeq-eu aqgeu jeq nga laer aernar, jan-eu jeq teu mae. Jan-eu jeq teu maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya, maqjanr nya. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, nawr nargawr taqler ni jan-eu jeq teu nae yazeur ler-eu mae. Miqyaer jawrgar nawr gardzaq garkawv buq-ir law-ir nyani jan-eu jeq baqdanae nawr yazeur le mae. Miqyaer jawrgar le nae nawr iqbax-anr nae buq-ir nyani kakhof-eu jeq za nyani jan-eu jeq baqdanae nawr buq-ir law-ir nya mae. Jan-eu jeq nae yazeur geufle mae. Nawr mirtsaq khoertav bawle zale ni guiqlanq zani, nawr jan-eu jeq-eu yur nae Miqyaer jawrgar yazeur le mae. Nawr laqkhaq caer nuisar of nyani, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, jan-eu jeq yur nae Miqyaer jawrgar yazeur le mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, tiqjeq aqpaq loq nar, pyur nae yazeur-eu mya, shuir nae yazeur-eu mya. Aerkhawf, Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer-anr tafler-awr nae guiqlanq maqngeur nar, Miqyaer-anr shar-eu, Miqyaer nae oe-euq jeq yurgeuf nyani-aq, jan-eu jeq-eu baqdanae taef nga laer heulof mawrlar nga. Nar teumirnae, jan-eu jeq maqjav-eu nar, Miqyaer-anr nuikhanr shirni maqmr maqshar nya-euq mirnae, jan-eu jeq teugar teu-aq, aqyaer huiq nga laer heulof mawrlar nga. Nar teumirnae nymrshawq aqduimaf jan-eu jeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ja sawr lar-eu ma. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma, aqyuif nyir de. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqmya, nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae, iqnan heu yamq-eu heu tu-anr yayawf lar mirnae, yawshawr saflar-or, nawr sheuqghae-euq baqdanae, iqnan haeqgar heu yamq lafkhoer ngamaf heugar yaja sawr lar-euq mya. Miqyaer-anr jan-eu baoq-eu garkawv, yawshawr saflar-or, nawr ngaq-euq aqyuif geuf-awr, ngaq-euq saqlaq geuf-awr nae ngaq-anr sheuqghae naeqlaf. Ngar yangaeq-eu dawq yawqdawq navluf nawq nae oe dawq bipyeuf lawq. Miqyaer-anr taf-eu nafdui dui-eu dawqtsuif khoer nawr nymrshawq bifnaeq laf lawq. Heugar deuq ya narhaq lar-eu deuq khawfni, aqyawfmaf nuima lafkhoer lafov toeqpan-awr, maeqnuiv naqbawr toeqpan-awr nae, aqdir aqmar dawqtsuif khoer ghovshaw nya-awr nae, aqyawfmaf-euq nuima mirtsaq mirmuiq pyeuf-eu khoertsanr gaq-anr ghae-awr nae, daefdov le-awr, bawle zale nyani nawr sheuqghae naeqlaf. Heu yamq lafkhoer ngamaf yangaeq yatmr-eu yamr yashar-eu yawqjeq navluf nawq lafkhoer naeq taq ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Maqkuv sanqbof haw-aer ma, Maqkuv sanqbof. Maqkuv sanqbof, Maqkuv sanqbof. Maqkuv sanqbof de, Maqkuv sanqbof deuvma 1 deuvzaq 35 lafkhoer jeq aertaq nga laer nar, Yeqsur uqshawq yawnaf-aer tur-awr, cofngaer ni ghae-eu jawrduq-anr dov-ir-awr, khoergar guiqlanq shar-ir-euq mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyuif nymr, nymrshawq khawfni aqduimaf tiqkawv lof-aer cofngaer ni ghae-euq aryamq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur nae mr maeqnaeq laf-eu lof-aer, aqduimaf Miqyaer-euq dawq narhaq lar kar-euq laer heulof-aer kurcawq ma. Nawr yaerbof jav nar khawfni baflaf-awr nae yaerbof gui-awq. Nawr Jarlif jav nar ni Jarlif baflaf-awr nae gui-awq laer heulof-aer kurcawq ma. Aqyuif nymr, hawkar-iq ma iqnyir de. Nymrshawq nar aqgeu jeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar nga laer aernar, Miqyaer-anr jan-eu baoq garkawv tafler-awr nae dzawgeuf lar le. Aqyuif nymr, Miqyaer jan-eu baoq aer gar haw ma. Heqbyaer deuvma 11 deuvma, arjeq deuvma 11 deuvzaq 1 lafkhoer lof taq nga, jan-eu jeq-aq noeqtmq taq-eu jeq-anr yawduq baw-awr, maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq tsmq mae laer heulof-aer taq mae. Maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq tsmq mae laer taq-iq dawqpaw nae haw-eu nar, aqduimaf nae noeqtmq taq-eu za mae laer noeqtaq-euq khoer, maqmawr lar-eu jeq-anr noeqtaq-euq khoer, aqdir jav-eu mae laer jan-eu mae laer heulof-aer aermawf nga. Nar teumirnae iqnan aqduimaf janluf laer aer teugar teu-aq, maeqnuiv mawrlar-eu teugar deuq-anr, gawqjawq gawqdur teugar teu-anr mawrlar gar teu taef-aer janluf maqngeur. Aerlawr khawf aqgeu jeq-anr janluf nga laer aernar, maqmawr lar gar jav gar khoerjeq jav-eu mae laer janluf ma. Ardanq bae-eu jeq nar maqmawr lar aqgeu jeq aermawf nga nar, Miqyaer maqmawr lar gar jawr-eu teugar teu, aqdir jawr-eu mae, Miqyaer tiq ghaq jawr-eu mae, maqmawr lar gar aqyawf gar mrluf-eu mae laer jan-eu teugar teu. Nar teumirnae Miqyaer aer-eu aqdui Kalizaq jan-eu jeq maqanr-euq nar, maqjav-eu nar, Miqyaer nuikhanr shirni tiqjeq ghae nae maqmr nya laer aer-eu teu, ardanq bae-eu jeq nar, nawr jan-eu jeq maqanr-euq nar, Miqyaer maqmawr lar gar jawr-eu laer aqjox-aer siqnya le. Nawr jan-eu baqdanae nawr Miqyaer maqmawr lar gar jawr-eu mae laer nawr janluf nga lawr. Teumirnae Miqyaer nuikhanr shir nga lawr. Miqyaer-aq aqdui ha maeqnuiv shiqshaq maeqnuiv teu nae mawrlar mawrlar maqjawr nga. Nar aermawf nar jan-eu laer aer teugar teu-aq, maqmawr lar gar jan-eu, maqmawr lar-eu jeq-anr jav-eu mae laer aermawf nga. Dawqtsuif nar heulof jav mae aqyuif nyir de. Jan-eu laer aer teugar teu-aq, maqmawr lar-eu jeq-anr jan-eu, maqmawr lar gar aermawf mae. Jan-eu laer aer teugar teu-aq, maqmawr lar teu jav-eu mae, pyeuflar mae, khoerlof-aer aertaq-euq lof-aer khoerlof pyeuflar-eu mae laer jan-eu. Nar-eu mirnae, nawr iqnan Miqyaer nuikhanr shirni daefmawf nar, nawr jan-eu jeq yajav nga. Jan-eu laer aertaq, maqmawr lar gar jan-eu lawr. Maeqnuiv mawrlar gar maqngeur. Aqshoe aer ma lawr, ardanq bae-eu jeq Miqyaer jawr mae laer jan-eu. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nae aertaq-eu shiqbur lanma jav-awr, mqtav mirkhanq jav-eu mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Teu-aq maqmawr lar-eu beu. Teu maqmawr lar-eu mirnae Miqyaer aer-eu lof-aer yajan nga lawr. Aernar nawr nuikhanr shir nga. Nar Miqyaer khawf nuikhanr shir-eu nga. Nawr heulof jan nar, Miqyaer nae aertaq gar jan nar, smr jeq tiqjeq nar, Miqyaer nawq-anr kakhof naeqlaf ma laer, nawq iqbax nae buq-ir dzeur maeq nawr laer aer teu, nawq-anr maqmawr lar nga lawr teugar lof-awr. Aerkhawf ni nawr Miqyaer-anr yajan nga teugar teu. Jan-eu baqdanae Miqyaer nuikhanr shir-eu nga nawq-anr. Nar teumirnae jan laer aer teugar teu-aq, maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq tsmq-awr, maqmawr lar-eu jeq-anr yawduq baw-awr de, maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq tsmq mae laer heulof-aer taq nga. Nar-eu mirnae iqnan ngar heulof-aer aernaeq ma aqyuif nyir. Nawr jan jeq anrlar-awq laer, jan jeq anrlar-awq laer ngar nawq-anr heulof kurcawq ma. Aer gardeuv haw-ir ma. Yaerbof ardeuv. Haeq teugar haw ma, aqyuif aqnyir gar arbar lawr, arbar teubar nar ngaq-euq jan-eu jeq-eu arbar mae de. Jan-eu arbar, daeqdzaq taq-euq arbar pyeuf mae. Aqli tiq ghaq jawr nga aqyuif aqnyir lawr. Teugar hawjeq haqlo gur lawr, haqlo gur, hawjeq haqlo gur jav nga lawr nar, khoerpaw baq-anr tiq gur jav-awr nae, teupaw baq-anr tiq gur laer jav nga. Nar khoer yawkaq nar, kuqkaq pyeuf nga. Kuqkaq pyeuf-awr nae, maqir tsaev nya nga. Nar, heupaw baq-anr nae arcav gheu-awr nae, bar, khoerpaw baq-anr keuv gheu tawf taq-anr nae, gheu tsaf taq-anr nae bijav nga nar, gheu deur taq-anr nae. Nar teu, arcav teu cav-anr nae garma cancan ir maqngeur, dav dav ir maqngeur. Hawjeq teugar teu nar aqkaq dawq jawr kur lawr-a teu, รถถีบ teugar teu nar jawr kur-a. รถถีบ teu lawr, teugar teu nawq-anr nae irtsaev nya nga aqyuif aqnyir yawq. Nar irtsaev nya-euq baq nuibaq-anr keuv irtsaev nya-euq. Nar tiqnan keuvlar ngae, aqyuif aqnyir Tsanr aqli teughaq lawr, aqcawq kur uiq-ir nae bi haw nga. Ngar haqlo gur teu gur nae ba khoer gur-anr irkeuv nya-eu ma. Heu paw baq-anr nae ba paw baq-anr irkeuv nya-eu ma. Arcav teu laer gheu tsaev taq-awr nae, รถถีบ teugar teu nawq nawq-aer irtsaev nya-eu ma laer heulof-aer aernaeq nga. Nar cawq bafmaf purjeq-anr lar nae hawlar nga lawr aqyuif aqnyir. Hawlar ngae tiqjawr, tsawrhaq-euq nuima lafkhoer heulof noeq mae. Tsawrhaq teughaq aqjox irtsaev nya-eu laer aer-a le teu laer, nymr baqdeuv-anr ir gar kuqkaq-anr ga-anr ghae nar yashir-eu beu ta laer heulof noeq mae aqyuif aqnyir. Nar heulof noeq-eu baqdanae aqyawfmaf siqnya mawf-awr hawmawf-awr nae hawlar nar, aqyar ghaq nae hawlar nar, aqli teughaq aqyawf danqbae-awr nae, รถถีบ ngawf-awr nae, arcav-anr nae laer, heu paw baq-anr nae ba paw baq-anr irtsaev ghae nya mae. Nar tsawrhaqzaq-eu nuima lafkhoer-aq, garkar ir paq, garkar ir paq, garkar ir paq laer noeq noeq-aer hawhaw jawr-euq mae. Aerlawr khawf irtsaev ghae mae yawf. Irtsaev ghae nar tsawrhaq nuibaq jawr deuq lawr, or lafkhawr taev naeq mae. Nar aqyawf par ghoflar mae. Haer nar gawrdeuv haw-eu deuq heulof par noeq mae. Ghoer, par irtsaev nya-aq par ghoflar-eu laer par aer ngar siq ta. Nymr uqshoe pov irtsaev nya ngaq laer-eu pov-aq, gaqkaq ghae maqsiq lawr laer heulof noeq mae. Aerkhawf ni, teugar deuq-anr รถถีบ nawqluf teughaq nar aqyawf nar lawr, janrnya ma laer aqyawf nuikhaq tsmq mae. Aqyawf nuikhaq tsmq lof-aer aqyawf tiqpov par ghoflar ghae mae. Ghoflar ghae-euq nar, aqleu leu leu leu, khoergar deuq nuibaq-anr dawqlof-awr nae hawluf-eu deuq lafkhawr taev naeq mae yawf-anr, or nawr yawnya nga, nawr janrnya nga, aqjox irtsaev nya lawr maqsiq nga nawr beu laer, or janrnya nga janrnya nga laer. Nar aqli teughaq lawr, teugar nuibaq-anr irtsaev-awr nae uqtsaev lar-euq teughaq lawr, khoergar deuq hawluf-eu deuq-anr narhaq mae. Nawmaf ngaq-anr jan ma laf heu pov-aq, ngar teu paw baq-anr nae ba paw baq-anr รถถีบ ngawf-awr nae irtsaev nya-eu laer, รถถีบ teu nawq nawq-anr irtsaev nya-eu laer jan ma laf laer nar, aqyawfmaf yamawr-euq mirnae, de, yamawr-euq mirnae jan ma laer mae nar, mawr-euq mirnae lawr aqyuif aqnyir-eu. Nar uqshoe baq ngar aer nar, maqmawr lar gar ya jan laer aer-eu meuq teugar teu nae arciv civ mqtaf le gar dur myaf lawr aqyuif aqnyir-eu. Nymr nawr arlawr lawr narhaq nar uvsiq-a mae de. Aqli teughaq irtsaev ghae-awr nae uqtsaev lar dzeur-euq nar, gar nuibaq jawr deuq-anr narhaq nga. Nawmaf ngar irtsaev-awr nae uqtsaev lar-euq mawr-euq mirnae nawmaf ngaq-anr jan ma laf nar, jan ma laer nga. Jan nar, ngaq nae davlar-awq, ngar khoer paw baq-anr sheuqtsaev nya laer naeq nga. Aqsur-aq, ngaq nae davlar le davlar-awq laer naeq-awq. Aqyar ghaq nae jawr tiqghaq-iq maqdav ler nga aqyuif aqnyir-eu nae. Aqjeq mir maqdav ler nga. Maqjan-eu mirnae. Uqshoe jan ma laer aer-eu khoer-awq maqjan-eu mirnae. Aqyawf nae maqdav ler peuq khoer-aq, nymr bardeuv lekeuv nae gaqkaq lawr maqsiq, ngaq-anr sheuqtsaev nya maqsiq lawr teu beu, ba lekeuv nya maqsiq lawr teu beu, aqyawf beu, aqyawf yawf-awr jeq aqyawf ba paw le tsaev nae gar uqtsaev le teugar teu-aq maqyaer maryaer paq lawr laer, heulof noeq mae aqyuif aqnyir. Aqdui ha jan-eu jeq khawfni heulof ghae mae aqyuif aqnyir. Jan-eu jeq khawfni heulof ghae mae. Maernmr mawrlar-eu teugar teu-aq aqdui jan ma laer dur mae. Aqdir aqma nar, aqdir aqma nar aqdui maernmr mawrlar-eu teugar teu hmq-anr ghoe nae taef jan nya-anr maqngeur nga. Uqshoe gar aqlizaq, arjeq aqlizaq-anr jeq, aqli tiq ghaq รถถีบ teu nawq-awr nae, haqlo gur teu paw baq-awr nae ba paw baq irtsaev-euq khoer tsawrhaq aryar ghaq-anr nae mawr-aq khoer irtsaev nya-awr nae uqtsaev lar khawf mawr ngaq. Nar narhaq ngae tiqjawr hawmawr-euq mirnae jan ma laq aernar, jan ma laer aer nga. Jan mae-iq, nawr ngaq nae davlar-awq. Ngar nawq-anr sheuqtsaev nya laer aernae tiqghaq-iq maqdav ler peuq nga. Teu aqjeq mirnae nga aqyuif nyir-awq. Maqjan-eu mirnae kharnmr irgar kar-ir maqsiq lawr, teubeu heulof maqsiq lawr laer uqshoe ardanq bae ngae jan ma laer aer khawfni, aqdui ha Kalizaq teugar teu, aqyuif nyir-or, Miqyaer jan ma laer aer khawfni, teubeu teulof maqsiq lawr, teubeu teulof maqsiq lawr, heulof noeq nga. Miqyaer nawq-anr aernaeq taq nga, nawr pyur baf maqjav, nawr pyur maqjav, nawr maqgeuf ghaq Miqyaer-anr shar-awq laer laer taq nga. Nar nawr aqjox noeq nga. Ghoer Miqyaer sharnae taer taer-awq jov zanya ler heu, aqjox naeq Miqyaer aqjox bifnaeq le-eu laer, nawr nawq-eu pawqbaev taer hawhaw-aer nawr heulof taer noeqluf nga. Nar tiqdzerdzaq-anr par aer-euq nar, nawr narluf-eu nargawr khoer, Miqyaer nawq-anr lavsav taqnya mae laer Miqyaer nawq-anr dawq bifnaeq laf dzeur nga. Aerkhawfni nawr heulof noeq nga. Ghoer, ngaq-euq nargawr teu-aq Miqyaer maqmawr lar gar jawr-eu lavsav naeqlaf maqsiq lawr. Teughaq-anr yagui nga, khoerghaq-anr yagui nga, teughaq-anr yagui nga, khoerghaq-anr yagui nga, khoergar teugar laer nawr khoerjeq-anr ghoeluf mae. Nawr aqdir aqma nar Miqyaer maqjan. Miqyaer jan-eu tsawrhaq Miqyaer lavsav taqnaeq laf mae laer aer-euq nar, Miqyaer-anr anaeq-awr nae daef-eu lafkhoer de, Miqyaer-anr anaeq-awr nae aqdui-aq yawdaef daef-eu lafkhoer teu Miqyaer anaeq-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer jan-eu kuirtof ya ciq nga. Miqyaer aernae taqler mae aernar taqler mae laer. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-awr ngar tiqpov nav nav uqduq narlar-awr nae jawrshar maqdov gha jawr ngae, ngar Miqyaer guiqlanq shar ma. Miqyaer guiqlanq shar nar, Miqyaer-eu nawr aer-eu, nawr lavsav taqnya ma aer mir-aer, ngar jan ma. Khoertav maqngeur nawr-aq lavsav taqnya mae laer ngar jan ma. Teumirnae ngar taqler dzeur ma laer aernae, maqyuf ni tsawqtur nae can ma. Naqli ngaq peu tser peu byan nar tafler taqler mae aqyuif nyir-awr. Hae, teumirnae yawjeq mawjeq ngar guiqlanq shar-awr nae taqler mae, Miqyaer nawr ngar lavsav taq mae aerkhawfni ngar yuf yar yuf yuf-aer jav dzaqdzaq jawr nar, ngar aqjeq mirnae yuf yuf-aer dzaqdzaq jawr-eu siq-a ma laq. Maqjan-eu mirnae, maqjan-eu mirnae ngar jav ya dzaq nga lawr, Miqyaer ngar lavsav taqnaeq laf maqsiq laer ngar jav-aq taer dzaqdzaq bi taqler dzaw-eu mirnae, nar ngar jawrshar maqdov-ar nar yuf khav-ar nae beular nae maqngeur nar, maqlawq lar-eu mirnae ngar khoertav noeqhaw-awr mrhaw-awr mrdzaw taq-euq mirnae, Miqyaer-anr aqghoe maqtaq coer-eu mirnae, nar-eu mirnae heulof-aer pyeufluf-eu lafkhoer ngar Miqyaer-anr jan ma laer kuirtof ciq ma. Yuf yuf jawr ngae maqyuf ni tsawqtur-awr nae can ma. Khoerngae tiqjawr taqler mae aqyuif nyir-awr. Nar-eu mirnae ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Tiqkhof-aq, tiqkhof dovlar ngae ngar maqnar ni, maqgawr ni, jawrshar dovdov-aer daefnya-eu ni ngar ngaq mawrdo-anr ngar yamawr-euq ma. De, ngar tiqjawr-iq narnya laer, uqduq narnya laer aqnymr sarkaq de, tiqkhof nyiq khof byan mya, jawrshar maqdov nya laer heulof-aer, hawjeq irkanr yuf yur jawr-eu ngar jawrhaw laer maqnoeq nya. Arhuba Covid jav ngae khoerngae, tiqpov nyiq pov nmr nar-iq nga lawr. Khoerngae nmr jawr ma. Khoerngae nae ngaq-euq nuima-anr lavsaf-awr nae, ngar Miqyaer-anr jan ma laer ngar noeqtsaev lar-awr nae, ngar jan ma laer jan kuirtof ciq ma laer ngar noeqtsaev lar-awr nae, ngar ngaq-euq jan-euq teugar teu tsawrkhav bi khavlar-euq nawr artiv bi gurlar nya laer ngar teunav nar maqpar nar mae. Nar-eu mirnae ngar aqyuif nyir heulof kur cawq ma. Nawr janluf teu aqjox janluf le. Nawr janluf teugar teu haqmae maeqboeq taef-aer janluf le laq. Haqmae maeqboeq laer janluf nar, nawr teughaq nae aer-eu gar, teughaq can tsaev gar hawluf-eu tsawrhaq khoerdeuq lof dur taef mae. Nawr khawfni khoerlof dur taef mae. Teughaq irtsaev lavtsaev nya-eu mawr khawfni, nawr teughaq irtsaev lavtsaev nya-eu mawr nar, nawr aqyawf nawq narhaq lar ngae, nawr jan ma laq ngar, haqlo gur teupaw baq-awr nae bapaw baq irtsaev nya-eu laer nawq narhaq lar ngae, nawr aqyawf irtsaev-awr nae uqtsaev lar mawr-euq mirnae jan ma laer aer-eu mae. Aerkhawfni, teughaq nawq-anr lar-awq, ngaq nae davlar-awq, ngar nawq-anr bapaw baq-anr sheuqhaq-ir nya laer aer ngae, nawr maqdav ler peuq-aq. Aqjeq mirnae, nawr aqyawf-anr maqjan-euq mirnae, jeqter ngae jan ma laer aer-eu khoer-aq, jan jaqmyawf mirnae, jan laer aer teugar teu-aq, nawr jan ma laer aer-euq nar, nawr aqyawf nae aqjeq maqdav ler le. Nawr aqyawf nae aqjeq janr maqir le. Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer davler-awr nae shir khawf, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer shir, daef khawf, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer daef ma laer nawr nuitsaev yabi-eu mae. Maqmawr lar-eu jeq-anr yajan-euq mirnae, nawr heulof noeq mae. Nawr teughaq naeq-aer davler nar, nymr bardeur gar paerler keuv nae gaqka lawr maqsiq laer, khoer-aq maqmawr lar-eu jeq-anr nawr janluf mirnae lawr, gaqka-ir mae laer janluf mirnae, maqgaqka-ir-a laer maqjan-euq mirnae, nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-or, ngar heulof-aer kurcawq ma nawq. Iqnan Sanqpaq Yeqsur nawq-anr kurcawq luf mae. Aqyawf-anr janlar-awq laer, aqyawf-anr aqghoe hawghoe taqlar-awq laer aqyuif aqnyir-or, haeq teugar haw ma. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 7 lafkhoer aertaq-euq, aqjeq mirnae aer-euq nar, aqdui myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq-anr ghoe-awr nae daefluf maqngeur. Jan-eu jeq-eu lafkhoer daefluf ma. Jan-eu laer aer teugar teu-aq, maqmawr lar-eu gar jan-eu gar aer mae, maqmawr lar jeq-anr aer-euq mae. Maqmawr lar aqgeu jeq nga. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 3 laer taq, aqdui jan-eu mirnae mqmir-aq Miqyaer dawq nae bae-euq mae laer ghovshaw-eu ma. Khoermirnae, mawrlar-eu jeq-aq maqmawr lar-eu jeq-anr nae dovlar taq-euq mae laer heulof-aer aertaq mae. Nawr jan-eu baqdanae mqmir teugar teu bala gawqjawq iqmalavshav teu maqmawr lar-eu jeq-anr nae dovlar-euq mae. Maqmawr lar-eu jeq nae dovlar-euq khoer aqjeq-aq, Miqyaer-anr nae dovlar-euq mae. Miqyaer maqmawr lar ghaq nae baetaq-euq mae laer nawr jan-eu mae. Nar nawr iqnan Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv, Miqyaer-euq garkawv, Miqyaer jawr mae laer maqjan teu khawfni jan-eu tiqjeq pyeuf nga. Nawr maqjawr-a laer jan-euq nga lawr. Nawr maqjawr-eu laer jan-euq teugar teu, nawr Miqyaer-anr maqmawr lar gar maqjawr-a laer jan-euq jeq pyeuf nga. Nar-eu mirnae, aqdui ha iqnan sarkaq teugar teu lawr, nuijan maqanr nga, maqjan nga laer aer teugar teu-aq, aqdir aqmar nar dawrnaq-aer tiqdawq jav aqyuif teu. Yawjeq maqjeq ngar nawr-anr laer naeq nga lawr. Nawr nawq-euq mawrdo-anr navluf teugar teu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae yanar-euq markhaeq baqdanae taqler-euq mae. Tsawqtur nae can-awq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awq laer aer ngae, nawr nawq-euq nuima lafkhoer noeq-eu, aqjox noeq nga laer aernar, aqjox taqler nya-eu laer, nawr nuijan maqanr-euq nga lawr teugar teu-awr. Nawr nuijan maqanr-eu teu khawfni nawr jan-eu jeq pyeuf-a laer teu, aqjox jan nga laer aernar, nawr Miqyaer maq lavsav taqnya laer jan. Nawr maqjan-euq teu khawfni nuijan tiqjeq pyeuf nga. Aqjeq nga laer nar, nawr Miqyaer maqjanr nya maqjawr laer jan-euq mirnae. Nar-eu mirnae iqnan Sanqpaq Miqyaer aer-eu, jan-eu jeq maqanr nar aqyawf nuikhanr shirni maqmr nya laer aertaq-eu teugar teu, tiqjeq ghae nae maqmr nya laer aertaq-eu teugar teu, nawr haeq teugar hawnar siqlar-eu mae. Nawr jan-eu jeq maqanr-euq gar, nawr mqmir teugar teu aqgeu deuq nae lar le laer noeqluf le. Nawr jan-eu jeq maqanr-euq gar, nawr shir nar aqgeu deuq ya le-a laer noeqluf le. Nawr jan-eu jeq maqanr-eu gar yawdaef daef teugar teu aqjeq-anr ghoe nae daefluf le. Tiq, nawr jan-eu jeq maqanr-euq nar, mqmir teugar teu maqmawr gar nae oe-euq mae, Miqyaer maqmawr lar gar jawr-eu teughaq nae bae-euq mae laer nawr maqjan-aq. Maqjan-euq nar, Miqyaer jawr mae laer maqsiq nya-aq. Nar teumirnae Miqyaer nawq-anr nuikhanr aqjox shir nya-eu, Miqyaer nawq-anr nuikhanr aqjox shir nya-eu, nawr jan-eu baqdanae nawr mqmir teugar teu maqmawr lar-eu Miqyaer nae bae-euq mae, iqmalavshav teu Miqyaer nae bae-euq mae laer nawr jan-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir-eu nga. Aqyawf-euq dawq-anr jan-euq mirnae, ngar nawq-anr yawjeq majeq dawq tiqdawq aernaeq ma. Yawjeq majeq, nawq-eu zaqnyiq ghaq jawr nga lawr. Nawq-eu zaqnyiq ghaq jawr-eu, nawq-eu zaq ardov ghaq nar, nawq nae khar aer-eu jeq jan nga taq. Aqjox jan nga laer nar, aqli-or, tsuif nov khof-aq, nawr aqda naeq-aer jawr nae, aqma naeq-aer jawr nae, yawmuiq paq-aer aqda nae aqma naeq-aer gar yawmuiq paq-aer mr de. Tsuif nov khof nawr heugar deuq jawr nae yawmuiq paq-aer mr-euq nar, aqkar naeq khof-aq nawq-anr lafsawq bif ma. nawq-anr fo-eu teu muiqtuiq zeur naeq ma. Maqngeur nar, lokeu zeur naeq ma, locav zeur naeq ma, maqngeur nar, saqkaef zeur naeq ma laer khoerlof naeq nga. Aqkar nae aqkhof gharduq aernaeq nga teu nawr nawqli-anr, nawqli aqyuif ghaq. Aernaeq nar nawqli aqyuif ghaq janr nae nawq-anr janr nae, nawq nae aer-eu dawq teu narhaq-awr nae janr nae aqkar nae khof ngaq da ngaq ma aer-eu lof-aer aqyawf zeur naeq-a mae laer jan-eu mirnae lawr. Nawnyaf aqda aqma-anr jan-eu mirnae aqyawf nawq nae janr nae gar yawmuiq par mr naeq-a. Aerkhawf ni aqli aqnyir ghaq keuv aernaeq-aer nga nawr, aqli aqyuif ghaq aernaeq lof-aer, aqli-or laer, nawq ardov-anr aernaeq lof-aer ngar khawf nawq-anr aernaeq ma. Nawr aqda aqma nae janr nae yawmuiq par mr-awq. Gaqfaeq ya mr-awq. Lawrbawq ya mr-awq. De, aqkar nae khof nar nawq-anr fo yawshuif โทรศัพท์ yawshuif tiq hmq zeur naeq-awr nae lokeu khawf zeur naeq ma laer nga lawr. Nar nawqli aer nga lawr nawq-anr. Jeqter maqzeur naeq gar maqjan. Jeqter maqzeur naeq gar zeur naeq maqsiq-awr nawr beu aqkar nae khof byan nar, geuvlar nar, nymr ngar mr saef lef-awq zeur naeq maqsiq-awr laer heulof-aer nga nawr. Nawr nuikhanr shir mya laq iqnyir. Nawr zaq tov aer lar nar, nuikhanr shir ma laq. Nar aqyawf maqjan nar, nawr zeur naeq-a laer maqjan nar aqyawf nawq nae gar mr-eu khoer-aq laejae laejae maqmr-a. Khaer-eu mirnae mr-eu, maqghae nya-eu mirnae mr-eu heulof mr taef mae. Nar nawr nuikhanr maqshir-a nawq, nawqli-anr nawq-anr maqjan-euq mirnae, ghaq aqnyir ghaq khoer nawq-anr maqjan-euq mirnae, ardov ghaq nar nawr nuikhanr shir mae. Aqjeq mirnae nuikhanr shir-eu nawq nae aertaq-eu gar aqyawf noeqtmq taq-awr nae maqmawr lar-eu aqkar naeq khof khoer nawq nae aertaq lof aqyawf nawr bifnaeq mae laer nawqli nawq-anr jan-euq mirnae aqyawf noeqtmq jeq jav-awr, de noeqtmq jeq jav-awr, laqkhaq caer-eu jeq jav-awr nae aqyawf gar mr-eu khoer tiqbyan tiqlof mrnya-euq mae. Aerkhawf aqnyir-aq maqjan nar nawq-anr zeur naeq maqsiq lawr laer aer nae, mr nar mawf nar mr, maqmr mawf nar maqmr nar nawr tiqpov par aernaeq-aer nga lawr. Aqli-or, nawr yawmuiq par mr-awq ler, yawmuiq par mr nar aqkar nae khof nawq-anr zeur naeq ma ler, teujeq zeur naeq ma ler laer ngae. Maqjan maqjan jeqter maqzeur naeq-a gar, aqkar nae khof zeur naeq maqngeur nymr nae zeur naeq laf-awr bimr mawf nar, ngaq-anr bijan mawf nar laer heulof aer nar, nawr aqjox ghae nya. Nawr khawf nawqli-anr nuikhanr maqshir-a iqnyir. Nawq nae aer-eu gar maqjan nar, nawr khawf ni aqkar nae khof maqmawr lar gar aerdan naeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, nar nawqli nawq-anr nymr nae zeur le-awq, nymr nae maqzeur le nar maqjan laer aer nar, nawr aqjox ghae nya. Nawr yawf-anr nuikhanr maqshir taef maqngeur nuima par dav lar taef-a. Nar nawqli aqyuif ghaq nar, nawq nae aqkar nae khof zeur naeq ma laer aer-eu gar narhaq geuf-awr nae, jan-awr nae aqyawf mr nga deuq ngaq da ngaq ma bifnaeq ma laer nar bifnaeq mae laer jan nae mr nga. Teumirnae Miqyaer-euq garkawv-anr tafler nae awq ni tov mae iqnyir, heulof mae. Nawr nawq myavnuiv mawrlar nae maqngeur nar maqjan laer aer-euq nar, uqshoe aqli khoerghaq lof dur mae, aqli li awr jeq aqnyir nyir saq ghaq lof dur mae. Aqma aqda naeq-eu nishawq sarpaeq maqngeur, awr jeq aqkar naeq khof maqngeur iqnan nae bimawr naeqlaf-awr zeur naeq-aq mae laer, zeur naeq mae mae aqjeq mirnae aqkar naeq khof laer aer jawr le laer. Aqyuif nyir, nawr khawf ni Miqyaer heulof aer ler gar dur mae aqyuif nyir. Nar teumirnae iqnan aqdui ha Miqyaer ya jan-eu mae. Jan-eu deuq baqda nae Miqyaer nuikhanr shir mae. Jan-eu jeq maqanr-eu nar, de, aqdui ha Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya. Aqli khoerghaq maqjan-eu mirnae aqyawf aqda aqma nae tiqkhof gar mr laer aernaeq-aq, maqmr ma. Aerkhawf ni aqli aqyuif ghaq aqda aqma-anr jan-euq mirnae nishawq sarpaeq maqngeur nar aqkar nae khof zeur naeq ma laer aer-eu khoer jan-eu baqdanae, aqyawf laqkhaq caer caer noeqtmq lafkhoer aqyawf gar khoer yawmuiq par mrluiv nya-eu mae. Nawq nae jawrjawr aerdawq gaqler gaqler-aer mrnya-euq mae. Aerlawr khawf maqjan ghaq nar ma, dawq uqdov mae. Teumirnae aqjeq mirnae Kalizaq teu dawq uq aqjeq-anr dov saef nga. Teumirnae mae, jan-eu jeq maqanr mirnae, maqjan-eu mirnae, hawqghoe maqtaq coer mirnae, yawduq maqbaw-eu mirnae, noeqtmq jeq maqjav-eu mirnae, nymr nae bifnaeq laef-awr laer Miqyaer-euq bifnaeq mae laer maernmr maqmawr lar mirnae, hae teu baqdanae aqyuif nyir-or, teumirnae iqnan Kalizaq deuq teumirnae ghaeluf-eu mae. Nar gardeuv aertaq-euq aqyuif nyir-or, jan-eu jeq ta laer taq. Yaqkov deuvma 2 deuvzaq 17 lafkhoer, jan-eu jeq-aq maqmr nar yawshir mae laer taq. Jan-eu jeq-aq maqmr nar yawshir mae laer ngar heulof-aer ma lawr, aqyuif nyir-or, uqshoe aer-euq lof-aer, nawr tiqjeq paq za mae laer aer nar, ngar yawawq awq laer heulof-aer aer ma. Yawawq awq laer heulof-aer aer ma. Nawr ghaqmanr manr tsaq-ir-awr, tiqgar paw ir nae ghaqmanr manr tsaq-ir maqngeur nar, nawr teugar dui jawrluf nae ghaqmanr manr tsaq teugar khawf ni, tiqnan lafkhoer jeq te aer ma. Tiqnan lafkhoer nawr aqcawq yar ghaqmanr manr-ir ngae, ghaqmanr manr-ir ngae, nawr khoerghaq-eu yar ghaqmanr manr-ir-euq khoer, ghaqgar poeq nawq-anr bifnaeq nya-eu mae laer nawr jan-eu baqdanae nawr ir-eu mae. Iqnan uqshawq paw ir-awr nae lawrbawq tseuv kaffae pyav teugar teu uqcif pyav cif nar, ngaq-anr geurni arpoeq yawsanr teughaq bifnaeq nya-eu mae laer nawr jan-eu baqdanae nawr ir-eu mae. Teu-aq, nawr uqshawq paw nae gar mr-ir-euq khoer-aq, nawr mr-awr shardov laf-eu teugar teu-aq, nawr maeqhu paw aqkar pyeuflar-eu uqcif taw paw pyeuflar-eu khoer, nawr mawr dzeur taq-euq mirnae, nawr jan-euq mirnae arpoeq bifnaeq mir mae laer yawsanr ghaq nar, nawr dzar tiqdzerdzaq-anr par hawsher-iq nya. Yawjeq maqjeq nawr lawrbawq tseuv ler-eu, nawr lawrbawq tseuv ler-eu, nawr kaffae pyav ler-eu yawsanr-eu ghaq, nawr hawngae yapir taev dawr dzaw taq-awr nae, pyur khawfni maqjav ni aqcawq taev sharpar sharpar cancan-aer hawq hawq dzaq maqjav ni aerkhawfni yar beujav nga lawq. Khoerlof-aer tsawrhaq nawq-anr kurlar nar, nawr ghaqmanr manr-ir ma laq? Nawr maqmanr-ir-a. Aqjeq mirnae, nawr aqyawf-anr maqjan. Nawq nae lawrbawq tseuv-eu teu ghaqgar poeq teu ngaq-anr bifnaeq laf-eu maqsiq lawr teu beu. Nar, aqyawf lawrbawq maqtseuv mirnae nae aqcawq-anr anqdzaq jir taq maqsiq lawr teu beu laer nawr tawrlor noeq baqdanae nawr maqmr-ir-a. Nawr maqmr-ir teugar teu-aq, aqjeq mirnae maqmr-ir nga. Nawr yawsanr ghaq-anr maqjan-euq mirnae, nawr aqyawf pyur bifnaeq nya laer nawr maqjan-euq mirnae, nawr aqyawf-anr aqjox khawfni ngaq-anr maqbifnaeq nya taq laer. Nar teumirnae nawr maqmr nga. Maqmr-ir mirnae maqza nya nga lawr. Maqjan-eu baqdanae maqmr-ir nga lawr. Iqnyir-or, haeq teu nar, nawq nae noeq-eu ghaqgar poeq mr-ir khoer yawshiq mae. Nardzar tiqkhof laer par sawr-eu nar, tsawrhaq tiq ghaq aerlar nga lawr. Nawr yar teu kawq mr-awq, tsuif nuikhof-aq, mr nae, tsuif nuikhof teu mrluiv ghae nar, ngar nawq-anr dawqtawvluf lafkhoer nae tiqpav birnaeq ma laer aqyawf nawq-anr aerlar nga. Yawsanr mrpav pav-eu laer aernya nga lawr. Iqnyir, mrpav pav-eu laer nawr lof ja tsaq nga. Nawr jan ma laq? Nawr yawsanr khoerghaq-anr nuijan maqanr-euq nar, nawr maqmr le-a. Tiqjeq mqza nya nawr. Nawr yawsanr ghaq-anr nuijan ya anr-euq mae. Tsuif nuikhof mrluiv jir-eu nae mrkhar sharkhar teu anq ghae nar tiqpav ngaq-anr birnaeq laf mae laer aqkar naeq yaf khof-eu gharduq nawr jan-eu baqdanae, iqnan nawr nawq-eu mawrdo irdov-awr nae mr-ir-eu mae. Nawr nawq-eu mawrdo teu mr-ir-euq baqdanae aqkar naeq khof keuvlar ngae, yawsanr ghaq mrkhar sharkhar ghoer anq-awr nae tiqpav nawq-anr birnaeq laf-euq mae. Khoersanr mirtsa nawr za-euq mae. Nawr tiqkhof khof lan mr-euq baqdanae nawr za-euq mae. Yawjeq maqjeq nawr yawsanr ghaq nawq aerlar nga-awr tsuif nuikhof mr le-awq. Mrle nar mrkhar sharkhar teu dawqtawvluf-eu lafkhoer nae nawq-anr tiqpav birnaeq ma laer aer. Nawr ngaq bifnaeq ma laer jan ma, yawsanr ghaq-awr laer. Aerkhawfni ngar maqmr le, maqmr-ir nga nawr. Maqmr-ir-eu nar nawr za mae lafpyur maqza yawshir mae. Jaqmyawf jaqlaer taef mae. Jaqlaer taef mae. Khoerlof dur mae. Iqnyir-or, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu jan-eu jeq khawfni, nawr Miqyaer jawr mae laer nawr maqjan nar Miqyaer gar maqmr mawf-a. Maqmr ma. Aqjeq gharduq mr-euq, Miqyaer jawr mae laer maqjan-eu gar, aqgeu jeq gharduq mr le nawr. Tiqjeq gharduq mr-aer laer nuinoeq maqdov-a. Miqyaer jawr mae laer nawr jan taq-awr nae nawq-anr arpoeq bif mae laer, mrpoeq lafsawq bif mae laer nawr jan-eu nar, maqmawr lar gar jawr tiq ghaq jawr mae laer nawr jan-eu nar, nawr iqnan nae mr-eu mae. Iqnan arpoeq maqza gar nawr dawq maqdov-a. Saqlaq geufluf-eu pyur tiq baf maqza ni aqjeq poeq mr shaq nya laer nawr khoerlof maqngaeq-a. Aqjeq mirnae nawr khoerlof maqngaeq nga laer aernar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef gar saqlaq geuf-eu arpoeq zani laer mr maqngeur mirnae, Miqyaer maqmawr lar gar jawr-eu Miqyaer bifnaeq laf mae laer nawr hmq noeqtmq nae mr-eu mirnae, nar teumirnae Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir-eu nga. Nawr teumirnae nawr mrdov laf nga, jan-eu jeq jav mirnae nawr mrdov laf nga. Ngar saqlaq geufsaef le-eu khawfni tiqjeq arpoeq maqza nya-iq laer aer-euq nar, nawr Miqyaer maqmawr lar gar jawr-eu laer nawr maqjan-euq mirnae, ngaer taq-euq mirnae, nawr dawq ghofdov luf-eu mae. Saqlaq taef-aer maqngeur khawfni, aqdui Kalizaq deuq khawf heulof-eu mae. Nar teumirnae jan-eu jeq teugar teu-aq, maqmawr lar gar Miqyaer nae aertaq-euq khoer jav-eu mae, pyeufler-eu mae laer jan-eu yawduq baw-eu nuikhav tsmq-eu gar aer nga. Heumirnae aqyuif nyir heulof-aer aernaeq mawf mya. Aqyuif nyir-or, haeqgar deuq aertaq-euq lawr, jan-eu jeq-aq, maqmr maqshar nar yawshir mae laer heulof-aer aertaq. Nar gar deuq ngar arbar yurlaf teugar teu-anr haiq laer aer ma. Aqyuif nyir-or, nawr haqlo loma tiqsiq-anr de, nawq-anr khaer tiq ghaq jawr nga lawr. Haqlo loma teusiq-anr daepav ir-awq laer heulof khaer ngae, nawr aqgeu jeq noeqmawr nya. Nawr aqgeu jeq noeqmawr nya. Nawr shmr-euq diqpuq teusiq-anr noeqmawr-eu paq-awr, shmr-euq diqpuq teusiq-anr tsawrhaqzaq myaqmyaq nae heulof taef noeqmawr-eu mae. Aqjeq mirnae heulof noeqmawr-eu nga. Nawq-anr haqlo loma tiqsiq teugar teu lawr, nawq-anr daepav ir laer khaer ngae tiqjawr, tsawrhaq tiq ghaq nawq-anr khaerlar nga lawr, gardeuq haqlo loma teusiq daepav ir laer khaerlar-eu, nawq-anr aqgeu jeq baf nae khawfni, aqjeq khoerjeq teujeq zmq nae daepav ir laer nawq-anr maqaer naeqlaf nga lawr. Nawq-anr khaer-eu tiqjeq nar beu haqlo loma teusiq-anr daepav ir laer lawr. Haqlo jadov maqni ghae teusiq-anr nar nawr aqgeu jeq noeqkeuv nya. Aqgeu jeq noeqkeuv nya. Nawr shmr-eu diqpuq teu hmq-anr noeqkeuv mae. Haqlo-anr dae ir-aq, yawqghanr deuq nae shmr nae yadae-eu mae laer nawr heulof noeq mae. Aqjeq mirnae nawr heulof noeq nga. Nawq nae puq haw mawr haw-eu, mr haw shar haw-eu jeq-anr ghoeluf baqdanae, mawr haw baqdanae, nawr shmr diqpuq-anr noeqkeuv mae. Shmr diqpuq-anr noeqkeuv mae. Nar teugar teu-aq jan-eu jeq maqnga. Jan-eu jeq maqnga. Teugar teu-aq lawr. Nar yawjeq majeq nawq-anr, hawjeq lawr, tsawrhaq tiq ghaq nawq-anr shmr diqpuq nae maqngeur, darkawq-eu diqpuq nae daepav ir laer heulof khaerlar-euq nar, nawr jov noeq nya. Uqyir nga nawr-aq, aqjox-aer haqlo loma-anr darkawq nae diqpav ir laer aer le laer heulof noeq mae. Aqjeq mirnae heulof noeq nga. Nawr jan ma laq? Nawr maqmawr haw-eu mirnae nawr maqjan. Teumirnae jan-eu jeq-aq maqmawr-eu jeq-anr taf-a laer aer ma lawr. Nawq nae mawr haw-aq, aqjox mawr haw-eu, nawq nae puq haw mawr haw-euq, nawq nae mr haw-euq, nawq nae yapuq yamawr haw-euq, nawq nae janr haw-euq khoer-aq, haqlo-anr, haqlo loma-anr dae ler khoernar, shmr nae diqpuq nae yadae-eu mae laer nawr heulof-aer mawr taq-awr nae, heulof-aer puq haw mawr haw-awr nae, heulof janr haw taq-euq mirnae, teu hmq baqdanae nawr shmr diqpuq nae maqdae ler nar maqdae pav nya laer nawr heulof-aer janluf mae. Khoer-aq jan-eu jeq maqngeur-a. Nawr mawr haw-eu jeq-anr dawqpae taqluf-a le. Aerlawr khawfni nawq-anr bi jan mawf nar, nawq-anr khaerlar nar, haqlo teusiq-anr daepav-eu darkawq nae, darkawq diqpuq nae dae ir-awq laer nawq-anr khaerlar nar lawr. Khaerlar nar lawr. Nawr dae ma laq? Ngaq nae noeq nar nawr maqdae ir-a laer jan ma. Aqjeq mirnae tiqjawr jaer nae pyeufler nya ngae nawr maqnoeq dov nya. Nawq-eu nuinoeq tav dzaeqler taq-euq mirnae, nawr sharnoeq haw khawfni maqnoeq dov nya. Aqjeq mirnae nawr maqpuq maqmawr haw taq-euq mirnae, tov lof haqlo ma-anr darkawq diqpuq teu taef-aer nae laer dae nae daepav nya-eu laer aernaeq-aq, haqlo pav ir maqngeur, darkawq pav ir taef-a laer nawr heulof noeq mae. Teumirnae nawr maqmr maqshar ya. Nar nawr naef aqcawq nae khaertaq-euq khoer, haqlo daepav ir-awq laer aer khoer maqpar pyeufler nya mae. Aqyuif nyir-or, iqnan Miqyaer nawq-anr haqlo teusiq-anr dae ir laer khaer ngae, yawjeq majeq Miqyaer nawq-anr khaer ngae, Miqyaer nawq-anr aer nga lawr, haqlo loma teusiq-anr darkawq-eu diqpuq teu baf nae daeq-ir-awq laer heulof khaerlar nar, nawr aqjox noeq le? Miqyaer nawq-anr khaerlar nga lawr. Haqlo loma teu siq-anr darkawq diqpuq teu yur nae daeq-ir-awq laer, daeqpav-ir-awq laer heulof-aer nawq-anr khaerlar ngae, nawr aqjox shar noeq le? Nawr daeq-ir ma laq? Nawr Miqyaer-anr dawq uqdov le laq? Ngaq nae noeq-a tsawrhaq nyiq jeq jawr mae. Nyiq deuq jawr mae. Ardanqbae deuq-aq, Miqyaer dawq uqdov aqjox dov nga laer aernar, haqlo loma heulof gar daeq-ir-eu smr diqpuq nae maqngeur-eu, darkawq diqpuq nae aqjox daeqpav nya-eu laer aer nga teu laer. Mr maqmr-ir-eu jeq jeq gardanr maqtsoeq-a ta. Maqdaeqpav nya yawduq baw-euq mae laer nawr heulof aer-eu mae. Dawq uqdov ardanqbae-eu deuq. Nyiq deuq tiqdeuq nar, maeqnuiv mawrlar gar maqpar haw mae. Haqlo arnavni ghanr-eu khawf, diqpuq teu arnavni nanq-eu khawf, aqdui ha mawr-eu lof-aer puq haw mawr haw-eu gar maqtaf ni, Miqyaer aer-eu dae-ir-awq laer aer-eu nar, daeqpav nya mae laer nae banq laer dae mae. Darkawq diqpuq nae, darkawq yawghanr mirnae, yawnanq mirnae pav-ir maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq mrcaw baqdanae pav-ir mae. Nawq nae mawrhaw-awr nae puq haw mawrhaw gar maqtaf. Nawq nae puq haw mawrhaw-aq, haqlo daeqpav-ir-eu khoer-aq, smr diqpuq nae yadaeqpav-euq mae laer nawr puq haw mawrhaw taq-awr nae, tsawrhaqzaq-eu daefjeq daefkawv, tsawrhaqzaq nae mr ka lef gar mawr nae, khoer hmq dawqpae taq taq-awr nae, khoer hmq janluf-eu laer aerluf mae nawr. Khoer-aq jan maqngeur-a. Nawr nawq nae puq haw mawrhaw dzawr sawr-eu haw-eu deuq-anr dawqpae taqluf mae. Iqnan Miqyaer nawq-anr aer-eu mae. Nawr Miqyaer-euq dawq nawq-anr keuvle ngae nawr mrcaw ma laq? Haqlo teu siq-anr daeqpav-ir laer khaer ngae, nawq-anr smr diqpuq nae maqngeur nar maqdaeqpav nya laer heulof noeq le laq nawr? Miqyaer nawq-anr darkawq diqpuq nae daeqpav-ir-awq laer nawq-anr iqnan khaerlar ngae nawr dae ma laq? Maqngeur nar nawr nawq nuinoeq noeq-aer nae nawr maqdae-ir laq? Aqyuif jir-or, teu aqgeu jeq-anr taf nga laer aernar, ngar nawq-anr heulof-aer aer ma. Iqnan nawq-anr yaerbof dzaw-ir-awq laer ngae, nawr haw nga nawq mawrdo mawqlar-eu tsawrhaq sanqbof tiq bof maqbof nya-eu laer aqjox dzaw-ir nae aqjox saqlaq geuf aqjox aer nga teu laer nawr heulof noeq mae. Nawr maqjan mirnae Miqyaer nawr dzaw-ir laer aernar nawr dzaw-ir-awq lawr. Nawr dzaw-ir nar Miqyaer-euq jan nar nawr Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Maqmawr lar-eu jeq Miqyaer janrnya-eu mirnae, nawr mawrlar-eu jeq taqghoe lawr. Aqyuif aqnyir-or, teugar deuq diqpuq baf nae nawq-anr, hawjeq haqlo daeqpav-ir laer ngae, nawq nae noeq nar smr maqngeur nar mqdaeqpav nya laer noeq nga nawr. Aerkhawf ni Miqyaer nawq-anr darkawq yur nae daeq-ir laer nga. Nar nawr Miqyaer aer nae aer dae-ir-euq khoer-aq, darkawq yawnanq mirnae pav-ir maqngeur, yawghanr mirnae pav-ir maqngeur, Miqyaer-euq dawq-eu baqdanae pav-ir nga, mrcaw baqdanae pav-ir nga. Aqyuif aqnyir-or, ngar nawq-anr heulof-aer kurcawq ma. Iqnan nawq-anr Miqyaer nawq-anr aernaeq-awq, nawq-eu nargawr teu taqler nya mae. Maqle narluf-eu, shiqshiq cav narluf-eu, lorkav-awr narluf-eu teugar teu Miqyaer taqler nya mae. Nawr nawq-eu maeqnan mawrlar gar jan le laq? Maqngeur nar maqmawr lar Miqyaer jan le laq? Tsergeuf. Nar nawr aer-eu darkawq yur nae haqlo dae-ir-euq tsawrhaq jawr mae laq? Yaerbof lafkhoer jawr mae. Aqsur aqngaq, Morseq. Ircuf lawrgawv maqjav gar, guicoer ni ghae arbawq tiqbawq maqdaef gar, haqlo-anr de, ardanq bae-eu jeq de, darkawq yur nae haqlo dae-ir laer naeq mae Miqyaer Morseq-anr. Ghoe, darkawq yur nae haqlo dae-ir laer jov-aer teu. Nar teu nar maqtser bar jeq laer-aq, haqlo nae ircuf bidov le ma laer paraer nga nar. Haqlo nae ircuf bidov le ma laer paraer nga. Haqlo jawqjawq haw paq laer lawrgawv ni maqdanr gar laer, ngaqbae ngabawq maqdaef arbawq maqdaef gar ghoe, haqlo nae ircuf aqjox dovle nya le-eu teu laer. Nawr Morseq ngeur nmr nawr maqpar dae-ir-a. Aerkhawf ni Morseq nawr maqngeur mirnae Morseq mirnae dae-ir nga laer heulof-awq le. Uqshoe haqlo dae-ir-eu khoer, darkawq-eu diqpuq nae dae-ir-awq laer khaer-eu, Miqyaer khaer-eu mirnae dae-ir ma laer aer-eu khoerdeuq-aq, Morseq lor dur-eu mae. Aerkhawf ni, haqlo-anr smr diqpuq nae maqngeur nar aqsur ghaq daepav nya laer heulof noeq-eu deuq nar, Nawr Morseq ngeur nmr-awq, nawr khaqlo maqpar dae mae. Aqjeq mirnae, nawr Morseq ngeur nmr-eu khaqlo jawqjawq-awr haw-ir paq laer, ircuf aqjox dovle nya laer heu laer, uq-ir ghaq taq Miqyaer ta. Aqjox-aer ircuf tiqgar deuq khaqlo nae bidov-ar ma laer aqjox aer nga teu laer, khaqlo aqjox bidae-aer nga teu laer. Aqyuif aqnyir-or, nawr Miqyaer-aq, ircuf teu bidov ler teugar teu-aq, ircuf dovle nya mirnae, ngaq baef ngaq bawq daef-awr nae heulof daef mirnae maqngeur-a. Miqyaer dawq baqdanae, dawq-anr mrcaw ghae-aq nawr, Miqyaer nawq-anr darkawq diqpuq yur nae khaqlo gur teu gur dae-eu sher daepaf sher aer ngae, nawr dae-eu-awq. Nawq-eu diqpuq baqdanae paf-ir maqngeur-a khoer-aq, Miqyaer-euq dawq mrcaw baqdanae, Miqyaer-euq dawq baqdanae paf-ir taef mae. Nar heu mirnae aqyuif aqnyir-or, ngar nawq-anr aernaeq nya. Iqnan nawr aqgeu jeq-anr ghoeluf le. Nawqmaeq nuimawr lar-eu jeq-anr ghoeluf le laq? Maqngeur nar nawr Miqyaer-anr janr-eu lafkhoer nawr mrluf laq? Jan-eu jeq maqjav-eu nar, Miqyaer nuikhanr shir ni tiqpawf-iq maqmr nya laer aernar, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq nae noeq-eu taef maqngeur, tsawrhaqzaq nae maqnoeq keuv jav maqmawr haw-eu jeq zanqler par ghae jeq mr-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqdui ha nuinoeq teu nae Miqyaer khaer-eu jeq-anr maqmr caw nya, maqmr pyeuf nya. Miqyaer-aq nawr noeq maqdov-eu jeq-anr aernaeq laf-euq mirnae, nawr maqnoeq keuv haw-eu, maqnoeq keuv haw-eu, maqnoeq siq haw-eu jeq-anr mr laer aer mirnae, aqyuif aqnyir-or, Morseq teugar teu, aqyuif aqnyir-or, tiqpawf-iq nuinoeq maqdov gar dae-euq jeq mae laer ngar jan le aqyawf. Tov-eu bawrtsanq bawrdanr khar shuif dae-anr khaqlo jav gar, khaqlo dae nae ircuf bidov le ma laer heulof aer-eu laer, laeq jeq laer jov noeq nae aer nga Miqyaer teu laer. Morseq teugar teu tov lof ghae mae-a nar maqghae-a. Aqyuif aqnyir-or, iqnan Miqyaer nawq-eu daefzir khoertav keuvle mae. Nawq-eu daefzir khoertav aerluf mae, gardeur hawluf. Nawr maqnya nya, maqbymr nya laer nawr nawq-eu mawrdo-anr hawluf-eu teu byaerdzae-awq. Teubaqda nae Miqyaer nawq-anr nuikhanr tiqpawf maqshir luf-a. Miqyaer nawq-anr lafnoer baetsof naeqtaq mrnya sharnya ni. Miqyaer nawq-anr irnuf baetsof naeqtaq, Miqyaer nawq-anr maernmr baetsof naeqtaq, Miqyaer nawq-anr khaqmae baetsof naeqtaq, nawr mrnya sharnya mae. Naef saqdaq-eu jaqmyawf-anr taqpar tawvler maqmr maqshar nya laer, Miqyaer nawq-anr aerluf mae. Iqnan aqyawf dawq-anr jan nar nawr Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a laer. Ngar nawr heulof aernaeq ma. Iqnan nawq-anr Miqyaer nawq-anr huiq gar mr laer khaerlaf laq? Nawq nae hawngae ghoer ngar, Jarlif-awq maqdzaw-eu gar, aqjeq maqjanr-eu gar, khoerjeq khawf maqdzaw cawv maqjanr, tiqjeq maqjanr taq gar aqjeq mrnya laer maqtaf. Nawr khoer dzaw taq maqdzaw taq khawfni, nawr Miqyaer-euq dawq-anr maqmr caw nar nawr tiqjeq maqjanr nya. Nawr maqdzaw taq maqsawr taq khawfni nawr Miqyaer-euq dawq nawq-anr keuvle ngae nawr mrcaw nar, nawr nya baqdanae pyeuflar maqngeur-a khoer Miqyaer-euq dawq baqdanae mrcaw baqdanae baoq jav mae, jan baqdanae nawr baoq yamawr-eu mae. Nar-eu mirnae, iqnan ngar nawq heulof-aer naeq-awq. Miqyaer nawq-anr nawq-eu gardzaq garkawv khaqlo loma teusiq-anr daepav dzae ghae-awq laer ngae, nawr aqgeu jeq nae daepav laer dur-iq. Nawq nae noeq ngae-aq, pyurshuir nae ya daepav laer tov tae noeq taef nawr. Uqshoe khaqlo daepav-ir laer aer-eu nar, darkawq-eu diqpuq nae maqngeur, shmr diqpuq nae maqngeur nar maqdaepav nya laer noeq-eu lof-aer, nawq nae puq haw mawr haw-euq nawq-eu irnuf sharsawr nya-eu jeq nae sharsawr nae, nawr heulof-aer maqngeur nar maqpyeuf lar nya laer, Miqyaer-anr cawba naeqlaf laer shar ngae, Miqyaer aqyawf-euq garma nae bi cawba-awq. Nawr Miqyaer-anr cawba naeqlaf laer shar ngae, nawq nae garma laer shardanr taq-euq lof-aer bi cawba le laer nawr Miqyaer-anr taqkhaer. Miqyaer nawq-eu zaqkhaq maqngeur-a. Miqyaer-aq, nawq nae mrluf taef, nawq nae noeqluf taef mrnya-eu Miqyaer maqngeur-a. Miqyaer-euq bawqtov-aq nawq-eu bawqtov navmaqtser ganr-awr, Miqyaer-euq mr-eu mrjeq sharkawv-aq, nawq-eu mrjeq sharkawv lof maqdur laer-a. Yawjeq majeq aqyuif aqnyir, nawr tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr jirjov davluf nga lawr. Miqyaer-or, aqjox janr nae awqni tsuif nuikhof nawr ngaq-anr bawle zale ni, mrkhar sharkhar teu anqzani, nawr ngar guiqlanq bifnaeq-aq, ngar cawq-anr jirjov tsoeq nyani laer nawr heulof noeq-a. Teumirnae nawr Miqyaer-anr nawq nae mrshar-eu gar bibaw bidzaq le laer heulof-aer sharluf nga. Nar nawr noeq-aq, nawr mrkhar sharkhar teugar teu mr-awr nae pyur zalar-awr nae bifkhof nae maqngeur nar jirjov maqtsoeq nya laer noeq mirnae, Miqyaer-euq ngaq nae garma shardanr taq lof, ngaq nae sharnaeq shartaq lof heulof bi janr laer nawr heulof Miqyaer aerluf-aq, nawr jan ma laq? Miqyaer nawq-anr jirjov dav ghaq nae ngaeqcawq-ir nae taf laer nawq-anr jirjov maqtsoeq ghaq laer aernaeq lar nya. Miqyaer teulof janrnya, teulof janrnya. Yawjeq maqjeq nawr narluf-eu tiq ghaq navnav janr nga lawr. Miqyaer-eu laer, heupov-aq narluf teugar teu lopaq-anr ir nae mawq-awr jawrgar ir nae bigoq mawr nae lavsav nyani pyur bifnaeq laf Miqyaer-eu laer nawr heulof-aer noeq nga. Nawr aqjeq mirnae heulof shar nga. Nawq-euq nuinoeq lafkhoer-aq, nawq-euq nargawr teugar teu-aq, aqjox khawfni pyur jav nar janrnya-eu mae. Pyur jav nar mawq-awr yawmuiq pov-awr nae janrnya mae. Pyur jav-eu nar lavsav duq yawmuiq muiqler gar nae lavsav nya-eu mae laer nawr nawq-euq nuinoeq teugar noeqluf-eu khoerlof-aer cawba naeqlaf laer nawr Miqyaer-anr ngaeqsuf ler-euq mae. Nawr jan ma laq? Nawq-euq nargawr teu-aq Miqyaer peuq laer tiqpov toeq nae bi taq-ir nya mae. Lawba ir maqloq-a, pyur geu maqloq-a. Pyur geu maqloq-a. Iqnan nae nawq-anr lavsav taqnya-eu mae. Nawr jan-anr nar, Sanqpaq Yeqsur Maqli hawr Maqta-anr naeq mae. Nawr jan-eu nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr mae, Miqyaer baoq yamawr mae. Nawq-euq aqnyir shirtaq-eu oeq nan byanlar-eu buv-ir taq-euq khoer khawfni, shiqshaq yawshuif shuif laer of khof lar-awr, shiqshiq cav of khof lar-awr nae, shiq khoer shaq khoer daeflar-awr nae, lanr khof lar-awr nae, saf khoer of khof lar-eu mae laer aernaeq mae. Maqli nae Maqta-euq hawkhaeq nar aqjox nga. Buv-ir dzeur-euq gar nae aqjox ghofdaef lar nya-eu daeflaf mae taqpar pan-ir laer mae. Iqnan nawr nae ngar nymrpaq-aer sharnoeq haw-iq nya. Aqdui aqgeu jeq-anr ghoeluf nya. Miqyaer-anr cawba naeqlaf laer shar ngae, aqdui nae noeqtaq-eu garma-anr lof-aer, nawr Miqyaer-euq baoq khoer, Miqyaer-euq yawnya, Miqyaer-euq ghaqkhav khoer, nawq-euq irnuf arnavni noeqkeuv nya nar, khoernav taef taqbi khav. Nawq nae irnuf arnavni noeqkeuv nya-euq khoer taef-aer, khoernav taef-aer taqbi ganr. Nawq nae maqnoeqkeuv haw-eu, nawq nae maqsiq nya-eu navmaqtser nya Miqyaer-aq. Nar ngar tiqjeq paq-aer ma. Nawr Miqyaer-anr lo sharluf nga lawr. Miqyaer-or, ngaq-anr lo tiq mawr bifnaeq laf laer. Nar nawq-euq nuinoeq aqjox noeq nga laer aernar, Miqyaer guiqlanq shar ngae nae aqjox shar nga laer aernar de. Miqyaer-or, ngar pyur yurtaq nyani. Miqyaer-or, ngar gar mr-ir-eu yawmuiq muiq laer povmawr nae pyur za nyani. Nar nawr heulof shar-eu mae. Aqjeq mirnae nawr heulof shar nga. Nawq nae noeq-eu nar, ngar pyur maqyur taq nya mirnae jeq-a le ta. Nawq nae noeq nar, ngar gar mr yawmuiq muiq laer za nae pyur ghawqmya za nar zeur minya mae laer heulof noeq nga. Nar heulof-aer cawba naeq-a laer heulof-aer aer nga. Nawq-euq nuinoeq teu arnavni noeqkeuv nya nar khoernav taef shar taef nga nawr, Miqyaer arnavni janrnya laer nawr maqsiq nya-euq mirnae. Nawr siqnya ma laq? Miqyaer nawq-anr yawf ngaef keuv zeur naeq nya. Banq laer. Nar nawr maqpar jancoer-aer teugar teu-aq, aqjox bifnaeq laf-eu, aqsawr bifnaeq laf-eu jawr-eu laer aqjeq mirnae nawr teulof ngaeq-eu tiqghaq-aer maqmawr haw-euq mirnae yawf ngaef bif-eu. Nawr maqmawr haw-euq mirnae nawr maqjan coer-a. Nar mawr-eu jeq teu-aq, jan-eu jeq maqngeur beu. Mawr nawr tiqghaq-aer bif-eu maqmawr haw-euq mirnae nawr maqjan luf nar, nawr-aq jan jeq-anr dawqpae taq maqngeur. Puq haw mawr haw-euq jeq-anr dawqpae taqluf mya lawr. Miqyaer nawq-anr yawf ngaef banq laer zeur naeq nya le. Nawr Miqyaer jan nar, Miqyaer nawq-anr banq laer zeur naeq nya aqyuif nyir-or. Nar heu mirnae aqyuif nyir-or, ngar nawq-anr heulof kur cawq ma. Miqyaer-euq dawq-anr daeftsaq-awr nae, Miqyaer-euq nuikhanr shirni daef nar, Miqyaer nawq-anr zanqler paq ghae jeq mrnaeq-a. Gardeuq aertaq-euq lawr, Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 40-anr aertaq-euq, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr jan-eu nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr-euq mae. Nawr jan-eu nar, Miqyaer-euq baoq yamawr-eu mae. Teu-aq Maqli-awr nae Maqta-anr aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf aqnyir shirkhav taq-euq, oeqnan byanlar-euq, buf-ir jir taq gar Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae, nawr jan ma laq? Jan nar nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr mae. Miqyaer arnavni nya laer nawr yamawr-eu mae. Miqyaer-aq nawq nae noeq-eu nav taef nya maqnga. Nawq nae noeq-eu nar, aqjox noeq nga laer aernar, maqli-awr nae maqtaq aqjox noeq nga laer aernar, aqyawf nae yawnyaf nae ngaeq gar nae siqlar mae. Sanqpaq Yeqsur irkeuv ngae aqjox aer-eu siq ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr mirnae huq nan nae oekeuv lawnmr-aq, ngaq nyir maqpar shir mae lawr laer heulof noeq-a. Aqjeq mirnae heulof aer nga laer aernar, tsawrhaqzaq teu shirdzeur-euq gar maqpar lavsav taq nya-eu mae laer heulof noeq-aq, maqli-awr nae maqtaq. Aqyawf maqshir tsaev-eu khoer-aq, lavsav taq nya-eu mae laer heulof noeq-aq, aqyuif aqnyir-or, teu tsawrhaqzaq-eu nuinoeq nga teu. Nawr haeq gar aqnymr keuvni maqli maqtaq lof noeq luf ghawqmya jawr-a. De, maqshir mirnav nae lavsav taq maqngeur nar, shirdzeur nar laeq jeq lavsav taq nya-eu laer heulof noeq laf. Maqli-awr nae maqtaq keuv heulof noeq mae. Sanqpaq Yeqsur teumirnae aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-awr, nawr ngaq nyir maqshir mirnav nae oe-eu nmr lavsav taq nya-eu mae laer aernaeq mae. Iqnan aqyawf-anr maqpanq dzeur-eu beu laer, oeqnan byanlar beu muf-ir jir taq-euq beu laer. Nar Sanqpaq Yeqsur aer mae. Nawr jan nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr mae, Miqyaer baoq yamawr-eu mae laer. Nar, maqli-awr nae maqtaq Miqyaer-anr arnavni binya taq nga, arnavni baoq binya taq nga laer aer-eu nar, maqshir-euq binav-aer lavsav le-eu nmr khoer-aq, garma povdanr nya-awr nae lavsav taq nya-eu mae, Miqyaer khawfni teunav nya-anr taef mae laer noeqtaq taef mae. Shirdzeur-euq gar mqpar bi ghofdaef-aer nya mae laer noeqtaq mae. Miqyaer-anr teunavni maqbi hawrjeq lawr, hawrjeq maqshir mirnav nae lavsav taq nya-eu tsawrhaq maqngeur nar, Miqyaer taef-aer bipyeuf taq mae, khoernav taef-aer bi jan taq taef mae. Khoernav-anr maqnoeq keuv nya-euq mirnae, maqmawr haw-euq mirnae, maqpuq haw-euq mirnae, tsawrhaqzaq shirtaq-euq buq-ir shov-ir taq-euq gar bidaef dov-aer nya maqmawr haw-euq mirnae, khoergar keuvni-aq maqpar jan-eu mae. Hamawr taq-euq taef-aer jan-eu khoer-aq, jan jeq maqngeur-a, puq haw mawr haw-eu. Aqyuif aqnyir-or, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr aernaeq mae, nawr jan nar, nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr-eu mae. Jan nar, nawr Miqyaer baoq yamawr-eu mae laer Miqyaer nawq-anr aernaeq-a mae. Teumirnae iqnan ngar nawq-anr kurcawq ma. Miqyaer jan, jan laer maeqnuiv mawrlar gar taqhaw. Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer maeqhu paw-anr jan laer. Teu-aq, jan jeq. Mirtsaq khoertav teu jan jeq tav poeqdzaeqdzaeq maqpar jav mae. Tif de, nawr nawq-eu mawrdo teu nargawr taqler nyani, jan jeq-anr nae Miqyaer jawrgar yapar geuf-a ler mae. Nawr nawq-eu daefzir teu kakhof jeq zani, jan jeq yur nae Miqyaer-anr yapar geuflaf ler mae. Nawr mirtsaq khoertav nuisar of of-aer daef nyani, nawr jan jeq yur nae Miqyaer-anr yapar geuf-a ler mae. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, de, bawle zale-awr guiqlanq zanya ni, nawr jan jeq yur nae Miqyaer-anr yapar geuf-a ler mae. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae de, aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf nya-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq ghovshaw nyani teu khawfni, jan jeq yur nae yapar geuf-a ler mae. Mqtav mirkhanq-eu garkawv keuv siqnya ni nawr jan jeq yur nae yapar geuf-a ler mae. Jan jeq taef mae. Kalizaq ardanq baelar ngae jan jeq-anr baelar-awr, arsaq saqlar ngae khawfni jan jeq-anr saqlar-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer ghaq bifnaeq yaf mawf mya nymrshawq. Heugar deuq narhaq luf-eu yawqghaq navluf, nawr shar tsaf ghae-a, shar tsaf ghae-a de, shar tsaf ghae-a, shar tsaf ghae nae cae ghae nae aqcawq-anr keuv bi narhaq. Ngar jan ma teu-aq guiqlanq pyeuf mae laer aqyuif aqnyir, guiqlanq pyeuf mae laer ngar jan ma. Nar-eu teumirnae heugar deuq-anr shar tsaf-eu deuq-aq, Miqyaer guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf laer ngar heulof-aer dawq ngaeqghae naeq ma. Maqshar tsaf-eu deuq khawfni Miqyaer guiqlanq bifluf laer heulof-aer aernaeq ma de. Shar tsaf-eu nuima anrlarni Miqyaer guiqlanq bifluf laer ngar guiqlanq shar nae arsaq saq ma aqyuif aqnyir. Aqda Miqyaer-eu, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Sanqpaq Yeqsur-eu, guiqlanq huiqma. Yawshawr saflar-awr, nawr sheuqghae naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Nawq-eu dawq teu-aq baoq anr-eu mae, baoq anr-eu mae, baoq anr-eu mae. Nawq-eu dawq teu-aq daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu, micaer miseuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser taf-awr, yoeqtsuif purnmr-anr nuima saflar-anr khawf tsawvtsov dov-awr tserpav birpav nya-euq mae. Tsawrhaqzaq-eu nuinoeq nuikhanr nuilov-eu khawfni tser mr nya-eu mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Teumirnae nawq-eu dawq teu-aq baoq anr-eu mae, baoq anr-eu mae. Da Miqyaer-or, iqnan ngamaf jan laer aer teugar teu-aq puq haw mawr haw-eu jeq-anr dawqpae taqluf gar aer lawr nya. Aqdir aqmar jan jeq maqngeur lawr nya. Jan jeq aer teu-aq maqmawr lar-eu gar, aqdui-euq ngaq ha-eu nuinoeq tar dzaeqler-eu gar jan gar aer-eu mae. Nar teumirnae Aqda Miqyaer-or, nymrshawq gardeuv narhaq luf yawqghaq navluf daefzir lafkhoer jan-eu jeq paw ghaqkhav lar nyani, ghaqkhav lar nyani, nawr jawrnae par sheuqghae naeq siq. Yawqghaq navluf gardeuv-anr nymrshawq ya anr nae narhaq lar-euq teu, iqnan uqshawq yawnav nafmawf-aer nawq-anr sharpov lar-eu teugar teu-aq dawqpae yawmuiq gawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae iqnan ya ir ya lar-eu garma-anr khawfni, iqnan gharduq shawqsheuq lawvzaf ni yawmuiq muiq-aer yawdzaq dzaq laer ha ir ha lar gar guiqlanq za laqkhaq caer-eu jeq bipyeuf lawr. Aqsur ghaq nae ya ngaeqcawq-ir lawr khawfni Aqda Miqyaer-or hae, ngaeqcawq-eu khoer nuisar za-awr aqcawq yagaq deuq khawfni guiqlanq pyeuf-awr, aqyawf ngaeqkhof-eu ghaq khawfni nuisar zani nawr sheuqghae naeq siq. Aqyawfmaf nae ya toeqciv-euq mrmyawq yawqmyawq navluf guiqlanq pyeuf-eu mrmyawq bipyeuf-awr nae bawle zale-euq mrmyawq bipyeuf lawr laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shaq ma. Aqmeq, aqmeq. Yaeqnymr-eu gardeur nae nar khawf ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf laer heulof dawqsaq saq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Ngar dawqcar tiqbymr pan nae arsaq saq ma de, aqnyir de. Lafkhoer ni jan-anr laer aer-eu dawqcar pyeuf-eu mae lawr. Miqyaer lafkhoer nuijan-anr, aqyawf yawqjeq nar yeur-eu mae. Aqdui nuima noeqtmq luf, Miqyaer ma lawq.